Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi last time moi hotel banaise, to hotel bana pichete bishi moi la subscriber khan bishi aise koise hotel te, to aru bi ekbar banai dibi ena koise. To last time to ene moi rough te banaise, to aji la to bishi bhal hobole ase. To Ayers Hotel te moi aina ase. Last time moi hotel bana la to tate aina ase. To aro ki la items ase, moi etu khan sob dikhai dibole try kuribo. Aro dam kiman ase etu khan bi detail pra apni khan pra koa nishina detail pra dikhai dibi koa pra moi aji bi banabole ase. To aji to detail pra banai dibo aro location to apni khan location sai sabi. Etu ase, ena ase, aro police point yate ase, aro yate Noklak village la gate ase, aro Pangsa road ase, Pangsa road tu phale ase, aro Tuensang ja rasta yate phale ase. To yate thik aise koile police point napongja gate te step ekta uthi na thakibo. Step uthise koile to pai jabo. To ahibi hotel te ghusi na log kuribo. Guys, hotel la naam tu etu ase. Tea, coffee, fried rice, chow, aro pokora, momo. Etu khan sob pai jabo de. To moi etu khan la dam khan bi sob detail pra koi dibo apni khan ke, apni khan pra koa nishina. Aro jaga bi bishi sundor ase. Aro gorom time te aise koile fan khan bi sob ase. So ena eman moja ase. Manu bi bishi rush hoi thake, hoile bi etia hi bhat khabole, dukan khan bhat khabole time pongja nai, etu karne hi manu nahi kena ase. To tai khan bi etia to kha lua khan ready kura la time ase. To apni khan ke, chalo, piche te items khan dikhai dibo. To items khan to etu khan ase. To etu fried rice ase, aro tai la pani bishi taste ase, aro chow, tai la pani etu ase, aro momo, aro coffee. Ena ase items khan to. Etia pokora to aha nai, hoile bi ahi jabo aste aste pra. To etia morning morning hua pra pokora to hua nai. To apni khan aise koile to pai jabo etu khan bi. Aro etu khan la dam to hoile 120, 120 ase full te. Etu khan sob same ase, 120 na, 120 ase. Aro etu 120 nohoi de guys, etu 20 rupees ase. To etu lote free etu pai jabo, etu lote free etu pai jabo. To morom pra apni khan bi, chalo, apni khan bi ahina taste kuribi. Half bi pai jabo. Half bi pabo, full bi pabo. Etu ase. To moi etu khan to taste kuri na dikhai dibo apni khan ke. Sai thaki de. Full hobole ase pet. 120, 120 ase. To guys, moi etia apni khan ke etu khan taste kuri na dikhai dibo. To sob khai dile cameraman to biya nabhabi to. Abhi moi taste kuri sabo. Etu ase fried rice. Taste kuribole ase tai etia. Etu ekta ase guys. Aro sabi. Next. Bosti manu ase. Chawal olabole to napare. Sai kena bhok lagi ase. Etu ekta. Momo. Eman taste ase guys. Ahina apni khan bi try kuribi. Hello guys, etia moikhan kha loa bi items kiman olai na ase, apni khan bi dikhise, to etu khan sob khai loise, sob khai na pet bi full hoi jaise. To ena hoina, etia good news ki ase koile to, etu moi la side pra, moi la YouTube te sai kena, video sai kena, kiman jon para sai ase. To tai khan aise koile to, subscriber khan aise koile to, ek hapta nimite offer dibo koise. To plate te 120 ase, to 100 para dibo koi ase. To apni khan ek hapta la under te jaldi jaldi ahibole try kuribi. To apni khan etu ek hapta to par hoi jaise koile apni khan offer to napabo. Etu karne offer pai ase, to jaldi jaldi ahina apni khan khai kena enjoy kuribi. Aro maiki bi loina ahibo pare. Bas, bye bye.